got leaders who are tried and tested. Yesterday's leaders are with us. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ucela umngeni umnumzana Jacob Zuma esithi angakhupha nesemgqubeni intonga kodwa i-ANC yaliphumelela unyulo lweveki ezayo. iLiverpool iqinisekise ukuba ichonge umqeqeshi weFeyenoord uAnschholt njengomanejala ozakungena esihlangwini sikaJürgen Klopp ohambayo kwisizini ezayo. Xabisa ixesha kuze nexesha lokuxabise njengesiqhelo ngelixesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Emva kweminyaka engama-30 kwalawula inkqubo yedemokrasi kweli inkundla yomgaqo-seko isecicini lokhokhelwa ngwasetyhini ukunjengoko ikomishoni yenkonzo zobulungisa i-JSC igqibe ekubeni icebise umongameli Cyril Ramaphosa atyumbe usekela jaji entloko ujaji Mandisa Maya kwisikhundla sejaji entloko ukubonwa njengenkqubela kwinyathelo lokuzama ukulingana ngokwesini nokuzisa inguqu kwinkonzo yezobulungisa. Ingxelo izawulandela ngeli nqaku. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ucele umngeni inkokheli ye-MK Party umnumzana Jacob Zuma ngelithi kuzocaca icala evotini. Umongameli we-ANC uthi akoyiki nakancinane kwaye uqinisekile i-ANC iza kuliphumelela unyulo kule veki izayo. I'm going to go up and sing with them. Thank you very much, colleagues. Usuku lokhetho eningizimu Afrika seliseduzane nomongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lakhe lizonqoba. uRamaphosa ke usethe akamsabi owayengumongameli wezwe uJacob Zuma neqembu lakhe iMK. uRamaphosa uthi uZuma uzamile ukusabisa leli qembu elibusayo kodwa uyehluleka. Sineyinkokheli zayizolo zanamhlanje nakusasa nalabo abakusasa siyababona sibabhekile ukuthi basebenza njani. Sinazo inkokheli, we've got leaders who are tried and tested. Yesterday's leaders are with us. uRamaphosa bekhuluma neenkulungwane zabantu eMadibeng eBrits eNorthwest lapho okwakwenzeka khona inhlekelele yaseMarikana ngonyaka ka2011 le ndawo kakuthiwa iANC ayilibheki nje. This is a clear representation that the ANC is on the march to victory. We are going to win the elections on the 29th of May, whether they like it or not. iANC izophuthula umkhankaso walo lokhetho ngesiyanqoba irally ezoba seyinkundleni ezemidlalo iFNB. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika ngiseMadibeng eNorthwest. Usihlalo we-ANC umnumzana Gwede Mantashe umemelela abantu abantsha ukuba balandele amaphupha abo. Umnumzana Mantashe beka inkxaso eVirginia eVelcome eFreystata. Uthi ngethuba engena umzi nomzi egaya inkxaso yona nto bakhala ngayo abahlali kumba wezindlu. Abahlali baseMeloding baphalaze imbilini yabo kusihlalo weqela lilawulayo le-ANC babale intswelangqesho ukungabikho kweziseko zophuhliso njengeminye yemingeni abajongene nayo nangona kunjalo abahlali bathi baza kuvotela iqela le-ANC ngosuku lonyulo. eri batlayo mona umbuso wena wa rona afe bana ba rona msebetsi. Into esifuna kuhulumente kukuba aphe abantwana bethu imisebenzi. Umntwana wami ufunde wayityekeza kwezemisebenzi kodwa akaqeshwa. Mathatha kona mna Meloding. Uthi eyona ngxaki enkulu esinayo yibhlorho yaseMeloding edibanisa iVirginia neMeloding xa kunetha iqunyelelwa ngamanzi. Usihlalo we-ANC umnumzana Gwede Mantashe uthi nanjengoko seza kuqukunjelwa amaphulo ogaya inkxaso uthi bafuna uqinisekisa ukuba bafikelela kuwo wonke ubani. Main issue here, people want houses because they have informal structures and they want houses. Many of them are actually in the list for housing, but they are raising them. Unfortunately, many people think that you can resolve things, everything when you go to elections. Elections come and go, and other elections will come. We must just take note of the issues
work as normal to return normality. Umnumzana Mantashe uthi 30% yoqoqosho kuphela luphantsi kwezandla zikarhulumente kwaye i-70% yoqoqosho ilawulwa licandelo labucala. OkaMantashe ukwabethelele ukuba i-ANC izimisele ukuphuhlisa bemi belilizwe. Inkokeli ndiye umnumzana John Steenhuisen ithi urhulumente okhokhelwa liqela layo uza kukhokhelisa ukhuseleko lwasemaphandleni. Umnumzana Steenhuisen ebethetha kwirali yokugqibela ediye mhla koloni phambi konyulo jikelele kwiveki ezayo. I-DA izibona isethubeni emhla koloni lokukhiqa i-ANC ngolawulo lwenkazathi. If I look at the polling, we're sitting above 40%. Things are looking good. I think that we stand a chance here in the Northern Cape, and that's why I've invested some time here as well. uSteenhuisen uthi ukuba iqela lakhe liyaphumelela evotini leza kusungula amacandelo okhuseleko lwasemaphandleni. What we've got a plan to do as well is reintroduce rural safety units, bring back a system like the commandos but using police reservists, and of course harnessing technology. Ukanti abaxhasi be-DA banethemba lempumelelo kwiveki ezayo. I-DA iza kubamba irali yokugqibela eBinoni kwiMpumalanga kule mpelaveki esikhangele kuyo. Ukanti sibele kwinqaku lokuqala elithi emva kweminyaka engama-30 kwalawula inkqubo yedemokhrasi kweli inkundla yomgaqo-seko isecicini lokukhokhelwa ngokwasetyhini. Okunjengoko ikomishoni yenkonzo yezobulungisa i-JSC igqibe ekubeni icebise umongameli Cyril Ramaphosa atyumbe usekela jaji entloko ujaji Mandisa Maya kwisikhundla sejaji entloko. Ukubonwa njengenkqubela kwenyathelo lokuzama ukulingana ngokwesini nokuzisa inguqu kwinkonzo yezobulungisa. Leyo phambi kokuba eli libe nejaji eyintloko engowasetyhini okokuqala ngqa kukuba nje umongameli Ramaphosa anqwale kwisiphakamiso sekomiti yenkonzo yezoluleko i-JSC. Ibilityeli lesibini eli ujaji Maya ehlele kudliwano-ndlebe lwesisikhundla. Nangona wayenze kakuhle kutyelo lokuqala nalapho i-JSC yaphakamisa igama lakhe ukuba athabathe esi sihlalo, umongameli Ramaphosa wadyumba ujaji Raymond Zondo noza kubeka iintambo ngenyanga yeThupha uAugust kulo nyaka. Le seshoni yodliwano-ndlebe ibilithuba lokuba ujaji Maya atandalazise umbono wakhe ngezoluleko kweli loMzantsi Afrika. If I'm appointed for this position, I know that I will bear the enormous responsibility of ensuring that the institution remains strong, retains its integrity, and firmly executes its role of protecting and promoting the Constitution and the law, so that our country, especially the poor and most vulnerable members of our society, are guaranteed access to justice. Ujaji Maya uqhube ngokudandalazisa izicwangciso zakhe zokwehlisa inani eliphezulu lamatyala ahlala kwinkundla yomgaqo-siseko. Uthi kuza kudingeka ukuba kutyunjwe iijaji eziliqela neziza kuchophela amatyala kule nkundla kuze kuhlale isoshene nezigqeba ezincinane zejaji. I would also advocate for the appointment of more judges in the court so that the work is spread wider among more judges. As I understand it, the court can accommodate as many as 15 judges now, and creating these extra positions would, in my view, fit with the idea of allowing smaller panels to adjudicate applications and appeals and ease the pressure on the judges. Ukanti i-JSC iphakamise igama likasihlalo wenkundla yezonyulo ujaji Dumisani Zondi ukuba abe ngusekela mongameli wenkundla yezibheno. Sihlabele mkamane ndaba zethu i-IFP KwaZulu-Natal ithi liqhuba kakuhle iphulo lokuzama ukubuyisela ulawulo lephondo njengokuba kusele insuku ezimbalwa phambi kwenyulo. Umgqazi we-IFP kwesobunkhulu baphathiswa umnumzana Thabo Ntuli uthi ukuzimisela kweli qela kwidolophu kuzakwenza ithamsanqa kunyulo oluzayo. Ngaphezulu nje kwezigidi eziyi-27.6 zevoti kuzwelonke kwezo zigidi eziyi-5.7 ziphuma KwaZulu-Natal. Umbutho ophikisayo kweli phondo ubuka inkxaso kwiindawo ekugquba kuzo i-ANC. I-IFP ithembise nangokuphelisa urhwaphilizo. To eradicate the issues of poverty and corruption, to ensure that we fight crime with the citizens of KwaZulu-Natal, we are hopeful
that the people of KwaZulu-Natal will be understanding our, in fact, beliefs in terms of the economic development. You recall the inception of Ithala Bank, which was meant to assist the emerging entrepreneurs or business people. And that is what we believe we must invest a lot of money in on the ground, so that a lot of people will be job creators and also, in fact, employ themselves. Akhalazela ulwaphulo mthetho insolangqesho ukusetyenziswa kweziyobisi nokunqongophala kwamanzi nombane. Singajabula kakhulu singabantu abasha sithola amathuba omsebenzi nokufunda, sikwazi ukufunda because sihleli emakhaya asifundi siwesithanda hayi ngona singathandi kodwa sivalelekile. Sizophuma ngomningi besovat AFP mhla 29. Sekushiyeke insuku ezisibhozo kuqhutywe uvoto. Iqela umkhonto wesizwe emusini eLimpopo lichola ANC ngokunakalisa amabhekebheke okugaya inkxaso alo kulommandla ukukuzana njengoko lamabhekebheke MK ibonakala onakalisiwe ze amanye agqunywa ngeminye imibutho. Amagosi MK yathi lo mbasela udluliselwe kwikomishoni ezimeleyo yonyulo. Isithili saseVembe eLimpopo sibonwa njengendawo apho iMK ingafumana abalandeli abaninzi ngomhla wezonyulo. Amagosa eliqela achola iqela elilawulayo ngokutyeshela inzame zeliqela ekukhuleni. It came to our attention that many of our posters that we have posted before they have been removed, they have been tortured, some have been destroyed. I-ANC kweli phondo izikhabile ezingxelo nezichaze njengenzame zokubeka iMK kwingqondo nasematheni abavoti. The ANC comrades and volunteers, there is no way that they can be intimidated by, especially in Limpopo province, by any placard of any party. Look at our campaigns. Look at our campaigns. Where, I mean, of all the political party, removing a placard of MK, which couldn't have 3 rallies in the province. Why must we remove a placard of MK? Ikomishoni yezonyulo iIEC ithi sawujonge ngeliso elibukhali lomba. Also received reports around removal of posters. Please note that it's an offense to deface or remove posters of political parties. All political parties have access to posts. Oludushe phakathi kwalamaqela amabini luza emva nje kongquzulwano phakathi kwabalandeli beANC kunye nabeqela iEFF ejujuveli ngecawe. Isibhedlela iSteve Biko Bhityo lisenza imbali ngokuvula ingcango zeziko lokuqala ngqa lophando lwenuclear kwezonyango kwilizwekazi namhlanje. Iziko lenuclear linyathelo elibalulekileyo kuphando lwezonyango oluza kuguqula ukhathalelo lwezempilo. Umphathi wezenzululwazi uGqr Blaine Nzimande usungule ngokusesikweni eliziko namhlanje. Eliza kucinga ngokutsha ngoxilongo lwezonyango nelikwisibhedlele iSteve Biko. Numeri is one of our most important facility, a one-stop shop medical imaging facility which is dedicated to drug development and imaging-based clinical research and open to all researchers that will benefit from imaging in their product development. I like this because we really believe also in open science. The science must be shared. It's not science if it's not open. I'm a fanatic of technology. I'm a fanatic of innovation. I'm a fanatic of new ideas. I'm a fanatic of stretching ideas beyond the normal limits. Liza kunceda kunyango lwesifo somhlaza nezinye izifo. Not everybody reacts the same way to treatments. So this cancer was resistant to chemo. But I'm forever grateful for Steve Biko Hospital and the work they do, and that the departments, Prof. Mike and the oncology department decided together we will fight this. I'm honored to be here. Eliziko lezigidi ezingamakhulu amahlanu lithathe iminyaka emibini ukuba ligqitywe. Kukhunjulwa amaxhoba abulawa ngamapolisa engcinezelo kuKoma neMpuma Koloni. Injikitya yokufa yenzeka ngomhla wama-24 kuMeyi wango-1921 eNtabelanga ngenxa yembambano ngomhlaba. Ngamalungu angama-200 ebandla lakwa-Israyeli abulawa ngenxa yokungavumi ukufuduka kumhlaba wawo wokunqula.
Amakhulukhulu amalungu enkonzo kaSirayeli achaphazelwa ligazi ngenxa yokukhusela umhlaba wabo. Abacinezeli babona ukudibana kwabantu abantsundu kule ndawo njengentshukumo yezopolitiko. Ishiyeke le ntlekele yalapha eNtabelanga abahlolokazi abaninzi yashiya inhlupheko kuba abantu ababeze apha bebesuka kuwo wonke uMzantsi Afrika lo mdibaniso. U-Enoch Mgijima nowayengumprofeti nomvangeli nguye wayephambili ngethuba longquzulwano kunye norhulumente wabantu abamhlophe ngelo xesha. Sasithatha isigqibo sokuba le ndawo izaba indawo yamagugu ngesilungu kuthiwa i-heritage site. Sendithethile ke nomasipala ndathetha nephondo ndizawuthetha ngoku neSARA which is the entity of government ye-Department of Arts and Culture ukwenzela uba lesi sigqibo sethu sizokwazi ukhawuleziswa ngoba asikwazi uyilibala imbali yeBulhoek massacre ngoba funeka singalibali apho sivela khona ukwenzela uba siyazi apho siya khona. Urhulumente wephondo ugqibe kwelokuba ahloniphe zonke iinyekitya zokuphupha kwabantu ephondweni ngeliqwalasela indima edlalwe ngaloo maqhawe namaqhawekazi kwinkululeko yeli lizwe. Uku-acknowledge and appreciate umsebenzi owenziwe ngabantu abancama igazi labo bafabelela inkululeko ukuze thina sikhululeke. Ndingulubaba Tata kwiindaba ze-SABC kuKomani. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo eThemba Lethu eGeorge eNtshona Koloni elinye lamaxhoba okudilika kwesakhiwo. Usibhesihle Mehlo neminyaka engama-20 ngomnye wabantu abangama-34 abasweleka kweli shwangusha lokudilika kweso sakhiwo. Intombazana ibisaze ngobuso elizweni iqaqambile iyokoyoko sesakhono ubelandela ekhondweni likatata wakhe nobeyingcali kwezombane ngesihlandlo soqulukubhode wentlekele ubekwe sisakhiwo esenza uqeqesho lwezifundo zakhe kwinkampani yasekuhlaleni kwabo ebebesebenza naye abahlanu mnye kuphela usindileyo usapho lwalentombazana luzivela uvukelwa zimvakalelo ngemvakalelo ukufumana inkxaso enganxengwanga kumakhulukhulu oluntu lwasekuhlaleni ababonakalise imbeko novelwano kubo. Nentuthuzelo esifumeneyo sifumene kangangoko sonela kangabasaxola nomfundisi bephethe ilizwi hayi shem utsho ezinhliziyweni. Ababefudula befuthelana naye kumthombo wemfundo ephakamileyo babeyinxalenye yokugqwala emswaneni kule nkonzo benqinelana ngelithi inene isitye sihle asidleli. The impact of her as a learner electrician and now being away from us on the rest of the learners and also on the community in George and the trade industry in South Africa is a huge loss. Usiphesihle uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela kule mpelaveki siya kuyo. Ezinye inkonzo ezimbini zesingcwabo zamaxhoba wesisiganeko ziza kuqhubeka eMpuma Koloni naseNtshona Koloni. Zinga intsapho zingafumana uxolo logqitha konke ukuqonda naphantsi kweli lifu. Ulandulele elimagadalhlaba umnumzana James Selfo ligqala le-DA osoleke ngalemva kwemini. Ibika lomphanga i-DA ithe umnumzana Selfo usoleke engqongwe usapho lwakhe eminyaka i-68. Wazalelwe ePitoli ngo-1955. Wayengusihlalo webhunga lolawulo lwe-DA wokuqala kwaye wakhe wangusinga-mphathiso wenkonzo zoluleko. Usebenze phansi kobunkokheli bukamnumzana Tony Leon, unkosikazi Helen Zille, zekamva phansi komnumzana Musi Maimane. Ubeke phansi kwezopolitiko ngo-2021 ngenxa yempilo. Kwezemidlalo iLiverpool iqinisekise ukuba ichonge umqeqeshi weFeyenoord uAnsholt njengomanejala ozakungena esihlangwini sikaJurgen Klopp ohambayo kwisizini ezayo. Kulindeleke aqale ngokusesikweni ngomhla wokuqala kuJuni kwiLiverpool. Lenzalelwane yaseNetherlands ityikitye isivumelwano seminyaka emithathu neliqela lePremier League. Majonge kweli nqakuna kwamanye apha phambili kwihlabathi kwezemidlalo. Lichinja isithethe salo iqela leLiverpool uSchlotto minyaka i-45 uzaba ngumqeqeshi wokuqala weliqela ndaweni yokuba ngumanejala. Utshintsho kwitayitile luhambelana notshintsho lwesimo sesikhokhelo olusanda kubiliselwa kweliqela. Kanti ke uSchlotto ngumDutch wokuqala ukuxhuzula imikhala kwiLiverpool. Eliqela lizawuqalisa ukuzilolonga enkampini ngoJulayi.
kusenjalo befudula ethe ngcu kwindawo yokuqala kumanqwanqwa ehlabathi kwintenetya uRafael Nadal waseSpain wamkele njengeqhawe ebaleni ngethuba yokuzilolonga kokuqala kumalungiselelo etumente yeFrench Open eParis sele eyiphumelele izihlandlo ezili-14 intshinga yale tumente kwaye lo nyaka ingalithuba lakhe lokugqibela ukongeza enye itayitile egameni lakhe nanjengoko ebhengeze kubeka phansi ekupheleni kwesizini ngenxa yomonzakalo wenyonga kule sizini edlulileyo uNadal khange athathe inxaxheba kwimidlalo ebalulekileyo ukhe wafumana nowomsipho umonzakalo eBrisbane into elibazise kuya kwakhe ngoJanuwari udlale kwi-Italian Open wakhikwa kumjikelo wesibini kanti ke nanjengoko igalelekile imidlalo ye-Olimpiki kwimidlalo ebibanjwe eShanghai uninzi lweembaleki zaseChina zizibekele indawo kwimidlalo emitsha ye-Olympics equka iskateboarding, climbing, breakdance neyebhayisekile i-BMX freestyle umongameli wekomiti eququzelela le midlalo Thomas Bach ebezimasele imidlalo yaseShanghai wanqwala wathi inene iChina ikulungele ukuqokelela intlani ngembasa kule midlalo emitsha kwi-Olimpiki imidlalo ye-Olimpiki eParis eFrance kulindeleke iqale ngomhla wama-26 kuJulayi iphele ngomhla we-11 kuAugust. Umbengo mntu uyawucima umlilo masikhokozeleza ngomso ngolikamageba makube chos kubele. Mawahlangana nonkanyezini nirhabulise uqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga ke mbukeli kuyaphawuleka into yokubana phaa kwindawo ezikokapa lodumo sawulindela ukulwatyuza kwamazwa kanti ke mbukeli ke nengqela uzawuthi abe phaa kwindawo ezigudlunxweme lithi beha kanti ke mbukeli xa sijonga imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokuba sawulindela izibhaxu zenkungu ke esingathi sizilindele kwindawo eziphaphezulu kumazantsi phako Appleton nokulwatyuza kwamaza kuqhubeke kanti ke mbukeli umsingo bandayo uzawuqhubeka echaphazela kakhulu kwindawo ezipha kumazantsi phako Gqeberha naphako Mpuma Koloni kanti ke mbukeli ngoku sizawujonga amaqondo obushushu ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana xa sijonga ngokuhlwa kuyaphawuleka into yokuba kwindawo eziphakamileyo phako Musina nguye u-13 degrees kanti ke kaPaul Lobura ibe ngu-15 degrees ko Richards Bay ibe nguye u-17 degrees kanti ke mbukeli kwindawo eziphana kaloku phako DR nakhona mbukeli singatsho sithi lipholile ngaye u-10 degrees kanti ke mbukeli phako Kapa Lodumo khona nguye u-13 degrees xa sijonga ke amaqondo obushushu aphezulu ngomso futhumele ke kwindawo eziphakamileyo phako Phalaborwa ngaye u-25 degrees kanti ke mbukeli phako Mbombela ngu-23 degrees xa singena ke phaa emazweni eRichards Bay ngu-29 Thekwini ngu-26 kanti ke xa singena phako Sinuka esajonisi ku-25 degrees singene ke kwaBhaca phako Semeni nguye u-27 degrees kwindawo ezikumbindi lifudumele mbukeli ngaye kaloku u-27 degrees and such ndithi mazixhume inqawe emaxhekweni Chosi.